Para ayudarle a conseguir su objetivo, aquí entra en escena un equipo de investigadores especializados en ballenas. Por ejemplo, el biólogo danés Mads Peter Heide Jorgensen, que considera que la presencia de estas ballenas aquí son un indicador de la buena salud del Ártico. Pero sería interesante conocer cuántas hay y cuál es su comportamiento. Mikkel Willum Jensen despliega toda una infraestructura de tecnología punta. Lo más arduo es lo más rústico y sencillo, ponerle los localizadores a las ballenas. Se usan estos arpones que nos parecen una barbaridad, pero que para estos animales apenas si son como un ligero pinchazo, según nos dicen los expertos. La escena es exactamente igual que si fuera una cacería, pero claro, los fines no son los mismos. A partir de ahora habrá que esperar a ver qué señales se reciben.